بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر ولله الحمد. Kwezi watukufu wahe Komori, rahmatullahi wa barakatuhu, wassalamu alaikum. Tsimfanyiyani hutuba mbili, kawe ndzima tsifanya Ntsudjini kabla hezi vote. Tsimonesani le pidja lahe ntsi yahatru, enamna nilonao maudu. Tsirudi tsifanya ya pvili, naifanya Beit Salam wakati nakaula he mihadji. Tsimonesani ze ndziya mbili ikao ndo rendo radunge. Ndziya ya handani nde yalawa pvanu hata uwaswili omtsaguzi wahe mawakala. Eya pvili nde baada emawakala wahisa wehantsiwa. Tsimonesani izo ridjoka ufanya. Ehandani tsimonesani ehazi pvokao ndo yahe sirikali, ikao ndo nayehantsi baada mninka o aminifu wahanyu. Ngamweshelezi zo niyo, tsimwambiyani uka handani ndo utowa wo msadjadja, ikao nguwo harumwa mkontsi waho wandru wa kisirikali, no utowa wo msadjadja ikao nguwo oharimwa emali ya kidaula, no udunga ze hazi pvokao ndo razihundra zandisiwa rizitimizi. Izo ikao ndo razihundra zandisiwa bismillah, zatsutwa ndziyani, rizite ndziyani, rizitimizi. Rimwelesheni harumwa mwezi wa septembre, o mwiso, o mwezi wa août, samahani, o mwiso, au mwando wa septembre, sheria mshindzi shahatru, e mwezi 6 yaho mwezi wa octobre, ripange o utsaguzi wahe mawakala, hama nde namna o utsaguzi wahe raisi wahe daula wafanyiwa. Rangu mninkao aminifu wahanyu, ze dhwamana zahe daula watukufu wa Komori, unu mwezi labda na mfumo, djapvo ko, pvatsina uhandza hangu, sha nde kudura ya Mungu, mifumo mili ndje ipvitse harumwa entsi yahatru. Leo, tsika hudja rihadisi mbapvi, mi nanyi, siasa, ne maesha yahatru, hususwa nde maesha yahatru. Ngamdjuwao yauka ngasi baadhwi mbili harumwa entsi ya Komori. E baadhwi ndzima ngwao harumwa sirikali, au owandru wa kisirikali, o labda ngwao zihwi zine. E baadhwi ya sa ngwao harumwa zihwi 400. Basi e baadhwi iyo walo ezihwi 400 wao. Ngapvo pvokao ngondro emaesha hao, labda hau nafasi au zaidi yaho wandru wa kisirikali, sha ntsudhani ukao watimizi zihwi 10. Almuradi kwadja zaidi ntsudhani. Ama ezihwi 390, washashi ngwaenshio ha utabu, owendji hata, hata, hata. Apvo nge lazimu rihadisi mbapvi. Sha kabla na rane djamonesani inamna ridjoka udjusa yentsi yahatru, riunde ne maesha ho wanadamu. Namonesani nena hazi ya hena mdzima. Ngamdjo mwambiyani uka nge lazimu wosi wa Komori sontsi rikena mwendo. Mwendo wa handani, hama nde hali pvoko tsizamba, ketsu lazimu rirentsi Mnyezi Mungu na mtrume. Ne dini ndrongo nyangu. Uka rangu ze swala zo ntsanu, wetsodjo uzitsanganya wakati mdzima. Zo kaziziya. Utabaruki wa kimwanadamu, na masterehi wa kimwanadamu, na maesha ya kimwanadamu. Izabaki yapvo, ika nde hedji, iyo ngandzo mndru afanye ka ngudjo shinda, itsumu iyo nkado ndzima harumwa mwaha, izaka ika mndru ngudjo shinda. Pvuka we dini yo nyangu. Ritsirentsi, ili Mnyezi Mungu adjo uridiriki ha upesi. Endrongo ya pvili, mwendo wa pvili, kao nge lazimu rikende upvo. Si wa Komori, nge lazimu wo randzane. Yo kaiziya uya uka mndru yatsimane na mndru, ama ika zidjiri ngandzo mdzima yatsahe mwananya swamaha wake pvadzima. Wandzane, uka pvalo amani, pvatso umani, apvo ndo pvalo kheri. Izo nde ndrongo pvokao ngazidjo uritsongeza ha upesi ridirike ntsi yahatru. Ya pvili, ngandzo rike pvadzima. Ngamdjuwa uka ika mndru ngena le shamba lahahe, ulilimwa yetsi, yaliwala yetsi, yazi uka nyindji, nano wakati uka mwindji. Sha ika ngusaidiwa ni wananya, ka ngo ukume mathalani, etabu ka ntsashi, ehazi yo henda haraka, emalima yo uhisa haraka. Apvo wadjau ngwa hipvendze ne zadunga apvo nonde mavuna. Ezane, nge lazimu wo rike na watwani. Haina Mkomori, entsi yahahe ike oharumwa uwengo wahahe, ike oharumwa eroho yahahe. Eka ngo hadisi na mwananya, pvoko yadjwamba eka ngo hadisi na mdjeni, entsi yahahe itsimlawe. Yapvoka haina hatwa yadjoka urenga, au haina itrendo yadjoka ufanya, au haina fikira yadjoka ufanya, natsodo isheleya entsi yahahe, nonde sheo shahayo, neze faida zahe ntsi yahahe, ne maesha yaho wana. Ya tsanu, mwendo wa tsanu ikao nge lazimu wo rike nuwo, utamaduni. Utamaduni shinu hindrini? Unu urahafu. Reka urahafu wa ziungo, reka urahafu wa vazi, reka urahafu wa malazi, reka urahafu wa nyumba, reka urahafu wa mdji. Sha wadjau, utamaduni unu, unu urahafu wa twabiya na mwendo. Na sisi isi, ngasina ze twabiya ndjema za kihatru. Ndo mndru upvaa ndro. Bo Mngu ahipvendze, tsambe ka, ina mndru ngudjo shinda ahundre vazi la ghali yapvae. Sha ina mndru mndru adjoka upvaa, ikenda hafu, ngodjo kana sheo. Upande uwo, owazee wahatru wakana mwendo pvoko. Mndru udjo uka undani hahe, ikao kadjalamba hindru, sha ngwendo harumwa tengwe, hapvae idjoho yahahe, no mharuma wahahe, mndru afikiri uka pvala kondo ngone, ngenizo, mndru afikiri uka pvala ko tajiri ngenayo. Isho, nde sheo shahatru. Na halani, ngapvo baadhwi ya wandru, hususwa wanawashe, ikao ngwaona mavazi, ikao kayadjalingana ne ntsi yahatru, ne sheo shahe ntsi yahatru. Wapvao magauni ikao mafupvi, iyo tsi kibinadamu, wala wa hayawani, ndo wandru ikao hwenda wazi. Zihayawani ndo zendo wazi sha tsi mwanadamu. Mwanadamu ngandzo yadjisitiri. Sha ike itsoka ngawe ne mna gauni mfupvi wangu ngandzo mva yuhaho. Ngodjo umva, sha ika ngoroho. Kirurenge shiromani sha kindzuwani shahatru, uko sho sha sheo, weshipvaa, ina mndru ngudjo hwanidi, yahonoka kapvatsi mwanamshe wa sheo ya uzidi. Au pvele gauni nde lahaho, upvishiye, udjisitiri, o wakati wo ngawe ne sheo shahaho, nano wanaume wadjo hwanidi, wa ulole. Ngapvo wandru waume, ikao ngapvo ndrongoo mbili, ikao ngamdjo mnikalishe radhi, ikao kazitsi harumwa utamaduni wa kihatru ya lazimu rikenu. Nande libange ne mvinyo. Ngamdjo mnikalisha radhi, nimhadithizeni mbapvi leo kinanya, wandru ikao, nyi wandru ikao, eshari shahe kudra. Haka yo tsi upvendza hanyu, na shetwani, wamtiyani harumwa mwendo hama ndawo. Ngamwelewani, ngamwelewa uka kamdjadjo handza, hauka zo ndrongoo mbi. Zo mbi hauka ika ngawe mlevi, wetsorongoza mwananyaho bure, humana naye bure. Zo mbi hauka ye akili yo kayika. Zo mbi hauka ngodjimenyeyo o unono wahaho. Na halani sisi na mdzima, lazima yehundrwa nuwade harumwa ye maesha yahe. Apvo ngeri tsi rudiri dji endjeziza zila mbwade zahatru. Ha ulevi. Irudi tsena ngorwariyo emipaka ya Mungu. Apvo nge kapvatsi faida enga ndzima oharumwa ulevi wa bange au mvinyo. Ama tsamba uka ngamwelewoni, katsi kusudiya hanyu, zila zidjiri hauka labda mdzima ndanyi, haundrwa ni mswiba, kadjashinda ustahamiliya, haono uka hoshinda nidwaze mswiba wahangu, ndo ukatsikene akili yahangu, ngazidjo hunisongeza nidiwaze. Au nge harumwa taabu. Hende udjihundra, haudjihundru na mndru mshe au wandru washe na wana, katsushinda wangaliya. Ngono uka labda endjiya harumwa ulevi, kudjoshinda adiwaze. Apvo pvande uwo ngamwelewani. Lakini, namredjeyi ziya akili. Hauka lila tsi ndele dalao. Tsi ndele dalao lahe miswiba yahanyu. Tsi ndele dalao laheze taabu zahanyu. Nde kinyume, ngazendo zamzidisheni taabu. Na sisi isi. Eka mnishiliya. Na mi ngamombo Mungu ka ngamdjo mnishiliya. Ngamdjo urantsi omwendo uwo. Hamwe mweo, hamwe lewano, ha wema. Apvo sisi ngasina za ufanya pvo wanyidju. Hoka ngedjo lazimu pvondze. Madama muhisa, ngapvo wendji ikao wahisa, watrilwa uwade no ulevi uwo. Lazima riwapvehe pvondze harumwa lapitali maalum, wende wahosiwa, onono wahawo uredjei. Lazima rehentsi ikao au wanadamu maalum, ikao wo mataalam, wo wasomo, wamwishiliyeni. Ili yashinde yadjuwe eza mtsongezani mwandjiya harumwa mwendo hama nda uwo. Ili risane, rizidiriki, rizitowe. Ika taabu ya hazi, risane, rimdjuleni ndazi na mashawiri. Ika ndrongoo za mswiba, risane, rimwelezeni, rielezeana, hata mredjei no unono wahanyu, mredjei ne emaesha yahanyu, mredjei mke wa Komori, wa sheo na utamaduni. Kwezi wa Komori, tsambo karidjo hadisi mbapvi ze ndrongoo za kimaesha. Sha kabla apvo tsika umwonesani omwendo ikao ngo lazimu rikenuwo haina mdzima ndasi si wa Komori ripvwende. Nande mendo mitsanu iyo. Tsimwambiya nuka ngapvo wa sirikali, tsimwonesani idadi ya wandru wa sirikali, labda wangwao zihwi zine. Tsimwonesani uka owasa ngwao harumwa 400000. No harumwa 400000 wao ngo jumla labda 10000, labda ndo waenshiyo. Hamba unafasi, owasa ha taabu, au hata, hata, hata. Amenge, madama tsamba owandru wa sirikali wo 4000. Apvo ngandzo mdjuwe uka wandru wao, enge ikari kanantsi yaka hwenda ihali yaka ulazimu. Wandru ikao wehantsi wa indru shambwao budget na wo mtsango hatru sontsi pia. Ikao haina mwezi wa hafa, haina mdzima nda, no wandru wao lazima yalipvwa. Yapvo ka hindri. Yapvo ka owana ikao ngwao harumwa msomo. Eka ngarambao ka ngariwalinda warudi. Ili sirikali wadje warenge harumwa hazi, apvo iyo twamaa ndemevu. Uka labda ulo djo lapvo ndze hadja. Labda eka hundru mndru ikao ngwendo à la retraite, ngudjo shinda arenge e place yahahe. Sha pvo zihiza apvo. Apvo tsikandza nimwonese nuka sirikali woyi kashindi utowa ubure. Sha ngamdjo mwonesani ndopvi e utowa ubure. Ndopvi edjo nika wandru 400000 wala zaidi. E hazi ikao ndo lazimu wafanye, wahundre maesha hao, ha usheo na kibinadamu. Apvo nge lazimu wo mdjoka. Ngapvo wandru ikao washarikiana harumwa e maesha yahatru. Handani nde sirikali. Ikao ngetrendelwao, no ula mndru ikao mwe hantsi ya mtrendeno harumwa entsi yanyu no ndo e raisi. Wa pvili ndo wandru wa sirikali. Ikao ngamdjo mwonesani ze e hazi yahe na mdzima wandru ndjoka wavumbwa. Wa raru ngapvo tajiri mshikomori. Wane ngapvo tajiri mdjeni. Watsanu ngapvo ze daula za kidjeni wandzani. Warandaru ngapvo nyinyi Wakomori. Wao ndo wandru pvukao washarikiana oharumwa ye maesha yahe ntsi yahatru. Romndrengezo ye maesha ho wanadamu. Raisi na sirikali zahawo ndi. Nano wandru wa sirikali. Raisi zahe ndo tsenge ndziya, onese ndziya, hama nde hali pvoko tsi zamba. Harumwa mdji wa Ntsudjini. Mawaziri ndo humsaidiya oharumwa ye ndziya iyo. Hata ntsu ridjo kana mawakala, mdjo mwelezano wakati uwe hazi yahawo. No wandru wa sirikali. Hazi yaho wandru wanu. Hama nde hali pvoko tsi mwambiyani. E sirikali kwana udjuwa hudja. Wadje wambe uka mathalani, katsirenge mfano mdzima. Naritsorenga olozi. She sirikali kwana udjuwa hudja wambe uka ngwahulao meli. Wamrenge ino mtaino harumwa ze meli, mwende mwalowe. Kwana udjuwa hula frigidaire. Wambe uka ngaritriao ze mfi harumwa frigidaire zidjo menye. Kwana udjuwa upiha ze mfi, uka ngwendo wazitrie harumwa bwati, wende wahuze. Kwana udjuwa uzihumisa, uka ngwendo wazihuze. Kwana udjuwa uzifanya. Emndru uwe udjo ufanya izo ndo tajiri. Ama kabla rane djadja upande wahe tajiri, ngamdjo mwonesani ye hazi yahe sirikali, nano wandru wa sirikali. Iza mlazimu sirikali hindri. Ndo humnikani o unono wahanyu bo Wakomori. Pvadzima na msaada wahe ze ntsi pvoko wo wandzani watru, kautsi wafumbwa pvanu. Ndo humnikani ilimu, ili ena mdzima ndanyi, yadjo udjuwe namna ye dunia yendao, yadjo udjuwa urengeze maesha hayo. Urengeze ze ndziya, pvadzima na msaada ho wandzani watru, ndo urengeze omwenje, ndo urengeze madji, ndo urengeze midji, ndo urengeza izo ikao ngazimnikaoni maarifa, ngazimdjuzaoni ezidjiriyo harumwa ye dunia no harumwa ye ntsi, no nde radio, ne télé, ne télévision. Izo mengoni mwa ze hazi za kisirikali. Apvo eka mdru angaliye izo namba pvanu zontsi piya, wa wandru washashi, wandru wafanyao hazi harumwa ze hazi izo. Sha wandru muhimu, pvoko e hazi yahawo, ndo humrumani, ndo ubuwa hazi nyinyi wandru ikao nganyi kadiri ya 400,000, kamtsufanya hazi, nde matajiri. Tajiri nde ya lazimu, amrengo, omfano na urenga pvanu, upande wahe olozi, katsi ndo vumbwa olozi, apvo tsidjo vumbwa na ledima, apvo tsidjo vumbwa na ufanya mapièces ya magari, apvo tsidjo vumbwa na ufanya radio, apvo tsidjo vumbwa na ufanya télévision. Sha eka tsirengo mfano waho ulozi. Wekao nge lazimu yamwangaliyeni nyi walozi. Au yahule ze markabu. Au yahule ze frigidaire. Au yafanye ze usine za upiha ze mfi. Au yafanye ze usine za uhumisa ze mfi. Zidjo hwenda za uziwa. Wo nde tajiri. Na pvo izo na vumbwa pvanu zontsi piya. Haina pvahanu yapvo, ngapvo wandru wa hazi. Ngapvo wa hazi warengezao ze markabu, za hulowa. Ngapvo wa hazi wendo walowe. Ngapvo warengezao ze frigidaire za utriya ze mfi. Ngapvo wazitriyao harumwa ze frigidaire. Ngapvo wazipihao. Ngapvo wazihumisao. Ngapvo wazitriyao harumwa ze boîte. Ngapvo wazirengao wende wazihuzu. Iyo nde hali hazi woyi yakao mkao nikiwaye mfanye. Iyo nde namna mdjo kaulawa oharumwa obure. Apvo tsirengo mfano uwo, sha tsidjo djo urenga mifano mindji. Djapvo ko ngamdjo uziona, e mwezi 15 yaho mwezi unu. Yaani, harumwa mfumo pvanu, ngapvadjo udja matajiri, ikao ngwao kadiri ya 20. Ikao ngwadjo hudja sawa ne waziri wahe daula ya kifarantsa udjo kaudja pvanu, sha weza hezi ndrwadji. E wahe matajiri, e matajiri wadjao zindrwadji. Wao wadje wahadisi, wona si sirikali, namnadje wadjo hudja wafanye hazi oharumwa entsi yahatru, ili mdjo hundra hazi za kidaima mfanye, muhundre maesha hanyu, mkena sheo. Wo ngwadjao. Djapvo ko wadjau djana tsihundru telefoni yahe e chef wahe matajiri wa kifarantsa. Ko yambwa patron des patrons kifarantsa. Yauka wao ngwanilindao. Harumwa msafara, labda ndjo ka ufanya kamngu ngwandzo mwezi wa juin Farantsa. Ili eka tsi ya tsi hadisi, zi hadisi zahangu ne daula ya kifarantsa, ndje nihadisi nao e namna wandzao wadje, ili ridje rirengeze e maesha yahe ntsi yahanyu. Ama wandru wao, eka ngwadjo pvahanu, handani ngwandzo wahundru wandru wao ka siuzi, wana nge lazima ngwandzo wafanye hazi. Ama ngandzo mhutsiye. Sha wadjao, nge lazima mhundreni wandru wa kitamaduni. Wawarenga ndro, na wawarongoza ndro, na wawabaliya ndro. Ngwandzao wadjao, ze mali zahao ikao ndo wadjo kaudja nizo harumwa entsi yahatru, ike zihafadhwihe, ike wahundre ze faida zahao, ike ngwadjo uzitowe hali wandzao. Upande uwo, iyo nde hazi ya kisirikali. Ngarudjo urenga haina hatuwa zontsi, no tajiri woyi yaudjo uhundra o wangu wahahe, waudjo hudja harumwa entsi yahatru. Tsidwaza hazi ndzima natsu ivumbua yahe sirikali, na ndo usana yatiye e hifadhwi yaho wanadamu. Haina mwanadamu udjo ka uwesho harumwa entsi yahatru, ike nge harumwa hifadhwi, rondani, rabala ilidjo kalilawa pvondze. Ama owandru wao, hodja hao, nge lazimu ike si sirikali ridje hantsi ndro, ngasi warahafu. Ka, eka wadja warihundru ngasina nkudi, kwana ukantsi, kwana hudja. Ndeze nkudi ikao ndo rilo nizo. Tsitrende tsizamba pvanu, ikao mengoni mwe hazi ikao ndo yahe sirikali ya pvaha, ndo msadjadja ikao ngo harumwa wo mkontsi waho wandru wa kisirikali. Ikao msadjadja ulo mdziro kabisa. Hauka uhari yapvo ngodjo ondro wandru ikao ngo harumwa sirikali, ngwaliwao. Ngapvo warengwa ha politiki. Ngodjo ondro wandru ikao ngwaliwao trésor, na kuna unda harumwa fonction publique. Ngodjo ondro wandru ikao ngwaliwao no kutsudjuwa ngwaunda hupvi. Ngodjo ondro wandru ikao ngwaliwao na harumwa mfumo ngwafanyao hazi saa mbili au saa ndraru. Izo nkudi, uwo msadjadja. Nane ze mali za kidaula. Ngapvo wahiba. Reka nyumba yo ndziro. Sha ngapvo ze ardhwi za kidaula. Ngapvo ze mali za kidaula wizo. Ngapvo e magari ya kidaula. Zontsi piya zindji zihibwa. Apvo ngasi harumwa nkudi. E mali ikao ndo indjiyao ya kidaula harumwa entsi inu. Wadjau ngapvo msadjadja. Reka ndo harumwa ze la douane. Reka ndo harumwa ze hazi za ki impôt, patente. Reka nde harumwa ze kampuni za kisirikali, nde zila zambwao société d'État. Msadjadja mndruvu, na umenyefu mndruvu ndo ulo pvo hari ya. Yapvo eka ngasina mwendo hama nda uwo. Na mkena yakini, ya uka wala wandru ikao ndo wona wavumbuwa pvanu. Ikao pvatsinao. Ntsona namna ya ushinda rirengeze maesha hanyu na mdzima ndanyi yakena hazi. Na ngamina yakini ya uka haina mndru ulo hunu Komori. Eka ridjipanga ndo ridjibaliya ndo ridje hantsi ndo. Zidjo subuti nilapve, uka eka ngapvo mndru udjoka uenshi harumwa hunu Komori, na wo ndo mpolezo wa matso wahe siasa yahangu. Utsudjo hundra hazi yafanya yamnike maesha hahe. Kamredjei ntsi yaha karibu pvanu, yambwa umurisi ikao ngo, wo ngwao nkado mbili sisi, ngo harumwa ye miliyo. Na ngwendo warenge wandru pvondze wadje wafanya hazi, au ukao walo ndani pia. Ena mndru ngundo hazi hafanya hundre maesha. Apvo nge, zinu ngapvo ikao ndo ndjoka uzamba pvanu. Omsadjadja ikao ndo watrilwa. Neze nkudi ikao ndo rilo nizo, ilazimu rizifuwe, rizitowe. Ketsu lazimu mndru elewa nayi, hauka pvanu kapvatsi utowa mndru hazini, au upvuwa mndru sheo, hauka tsi mwambiyani uka ompolezo wa matso wahangu. Nama mdjo redjeye mada iyo, ndo uka haina mwana ulo hunu masiwani, uenshi, wo nge pvo dingo dju hangu, tsizamba, Mnyezi Mungu amuhandzi pvo dingo dju hangu, apvo nge nge lazimu. Pvatsina hwangaliya siasa itsoka yontsi, sha hwangaliya mwanadamu waye, ilazimu wo yahundre ilimu, ukao, katsamba ilimu, apvo ngapvo watsundja likoli, sha ina ilimu yo ilimu, beke kudjendja likoli, ikao ngedjo humtsongeza, yafanye hazi, yahundre maesha. Apvo nge, hautsaha riwaswili harumwa ye mada yinu. Na hususwa kabla, rayi matajiri wanu wedja ndiso hudja. Ikao hali nambiwa. Rangu holiho nde yapvaha yinu. Zele hoteli wizo wizo zidja. Yo nde namna wandru wadja. Apvo nge nge lazimu we ngo yahatru rifuwe ikenda hafu, e sirikali yahatru ikenda hafu. Hauka leo, emba indru indjao harumwa entsi yinu ya kisirikali, labda miliari 13. Ikao enusu labda ngazilipvwao wandru, labda enusu ngailipvwao eza lazimu zirumilwa no wandru wa sirikali, no nde zikaratasi, no uwinyo, ne magari, ne mwendo, wontsi. Apvo nge, nge lazimu ridjifuwe. Rifuwe ngo yahatru. Haina pvahanu pvalo msadjadja rutowe. Handani ndo harumwa owandru wa sirikali. Pvala tsamba omsadjadja ikao nguwo. Sha ngapvo na zasa. Ngapvo ikao hari Banque Mondiale wadja pvanu. Wadja ngapvo watolwa. Ikao walipvwa hari. Warudi tsena waredjeziwa. Ngwalipvwao tsena. Yapvo ila mshahara waho wandru wa sirikali yaka ulazimu, ngotsiko henda niwendjeza. Apvo msadjadja. Apvo nge hautowa msadjadja upvo. Nge lazimu wo rifute. Era ngwapvaha yinu. E sirikali, eka tsamba nde sirikali, ndo wandru wa sirikali, ikao ndo waka. Ribaye ze biro pia na mndru nde hawo. Bado wandru ngwadjo uka wavumbwa pvanu. Ikao nge lazimu hazi izo zifanyishihe. Na ndo lapitali, o poste, e directeur ya hantsi, wangudjo djuwa he hantsi, wandru washashi, ile hazi yendelee, na nde radio, na nde walo hahaya, hasibabu yahe za avion, na nde majeshi, na nde magouverneur wa hantsi wa juzi. E sirikali bo Mngu ahipvendze ngiyo yapvo, waziri 14. Apvo mndru ngena wandru waili, basi leo. E mdzima nde directeur de cabinet wahahe, e wa pvili nde mwandzishi mhuu wahe wizara wahahe. O wasaya pvontsi pia, haya na wendzao. Ndo wakentso hawo, pvanu karitsu mndru ndizani, sha pvanu arandzo rirengeze. Na mamdjo mabani hali ridjoka urengeza. Ngedjo lazimu randise haina wizara. Ikawa ridjo handisa labda harumwa wizara yaho waho nono. Handani e waziri waho nono lazima ake yapvo. Ngudjuo e mahala ze lopitali zahe ziliyo, ngudjuo e mahala wandru wa hazi wahe waliyo. Ama wandru wanu wadjao ngandzo wake yapvo. Amrengo mfano wahe lapitali maarufu. Maudu wo tasiri djo kahandise hazi ya iho. Ikao ndjatowa wandru walo iho, kwatsu amba wabaki. Sha inde hale hazi djo kaufanyishiha. Handani mndru djo ka o lapitali El Maarouf, Putasi, pvondze. Ngapvo handani ye trésorier général, ikao hanomewa leo, sha ngapvo yaka ngudjo kaye naye. E wa pvili, yandzo e directeur wahe zindrongoo za kisirikali, wahe fonction publique, ngudjo kaapvo. E wa raru, ngandzo pvake e mwandzishi muhuu wahe e waziri wa handa ngudjo kaapvo. Ngandzo pvake mwandzishi muhuu wahe o présidence ngudjo kaapvo. Ngandzo pvake wahe Banque Mondiale, ngandzo pvake wahe Fonds Monétaire. Wandru wao ngwadjo uka pvala, ngwadjo hantsi le tengwe lahawo ikao shao pvala. Ikao mdjo ambia e directeur wahe zindrongoo za kisirikali yake na wandru wararu, o djumwahe. Harimwa le tengwe lila. E wadjo fanya haina mdzima. Wandru wafanya uhazi pvala. Pvala ye nde mfano nurengao, mrengo mfano hela Vitali Maarouf. Sha pvo mdjo djuwa hamba ze hazi zontsi pia. Pvatsina badi. Apvo haina mdzima ngudjo parwa. Na mndru ufanyao hazi pvala ngudjo parwa. Ne chef waho lapitali. Yadje yandzihwe. Wandzihwa ne trésorier, wandzihwa ne chef waho wandru wa sirikali, wandzihwa ne wakala wahe waziri wa handa, ngwandzihwa ne wakala wahe présidence, ngwandzihwa ne wakala wahe Banque Mondiale, ngwandzihwa ne wakala wahe Fonds Monétaire. Apvo wandru sita wa kamili wamwandzihao. Apvo le dzina lahahe ngilo mahala sita. Ntsona namna djo djuwa ufanya matata. Eka hesa handzihwa. Nge lazima wala wandru wararu ikao na wavumba pvanu ka e muhuu wahe zindrongoo ze hazi za kisirikali. Yaani nde directeur wahe fonction publique. Basi wandru wararu wadjo kaa naye. E mdzima ngubaliwe, haina mdzima pvala yambe ho pvahanu ikao ndo yafanyo hazi. Yadjuwe. Ewe ngufanyo hazi pvanu, e hazi afanyo hindri. Aha. Basi wakati ula, haina mdzima udjulihano, opvahanu ikao ndo yaliyo yafanyo hazi. Hauka leo, hama nde hali namwambia, ngondo wahundru, owandru ikao zeta, ano wandru ikao ndo wandzihwa, walipvwa au trésor, ngwendo oharumwa ye fonction publique utsuwaona. Hata ngoendo harumwa wizara, mathalani, baadhwi ya mafundi, ngoendo harumwa wizara wahe mafundi kutsuwahundra. Mnge inu wiyo nde idjo ritsongeza ritowe omsadjadja ikao nguwo. Ili emali ya kidaula idjuwe nge ilipvo ndopvi, ili haina mdzima ndasi yadjuwe izo ikao ndo yendo yafanye. Apvo nge yapvo, sheka wekao ndo na shehantsi pvanu ngeshandzo shifanye hazi haraka. Apvo tsika mwonesa nuka, kamtsudumbizwa hazini. هم جزر القمر.